Hamaya tini mo sarigo tini mo 10 tarik April 2020 tini Good Friday. So joto poito flight onero sara hayung kotor ganangena tini Jesus Christo Kalbari korso thibani kokno sung du khlailai tini mo sung palai layo. Noroni buskango sung tini nukjak phaimani langmani khorang TV channel ni bisite ke joto nai tongnai khalogi tongnai rokno nasing tongnai rokno Subraini Christo ni bisite ke ani khane hamjakmano sibai te khak samaya phare anse okra kusu baba no jisun mumbai angwaisa bai hambai lo tiniwo sendorni buskango nukjak phaimani yang naltamai tongo sin Mr. Berlin yang tongo Mr. Mongol gitaro te ang sakbang narokni norano saimano jonghore Evan.Shakti sung tini Good Friday ni din sung worship khlai mairok chalai sung rest khlaiman jorao tinio sung wansuk lai ke sapung samung surimoni bisinte ke sung tini sal hamlai ni wansuk gawan bagai norni buskang sung tini phaimani ka kaidoni samung YouTube search kai kai ba dai kai kai kabang borong nayo obon bisinte bakaisa kothma kaham prosar khlaijak gonia wansugo abai ke no थांनाय फायदि नरनि गेसजों रोजाबानो जायरक दंखाय नाखौ सं Ani Subraini Kalbari hamjakmano ani Subraini Kalbari hamjakmano ani kubai sabailia Mai pailia sengsar menago palman yatibla bokelai angle subrai neng paya kele arang kelai tong kamo Mai pailia sengsar menago palman yatibla bokelai angle subrai neng paya kele arang kelai tong kamo Kalbari hamjakmano ani kubai sabailia lasir zage Lasir zage shator zage sengsarni hamya bebaruzu ani sumsoni mazra abose neng ba manzaka
Asa satoma ani bagai se rosni dukhono sana nailia ani sumsosura bagai mungsa bosana malia asa satoma ani bagai se rosni dukhono sana